Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Jumpa ka kita i bas persikapen perpulungen jabu-jabuta i bas wari si sendah. Wari enda erlajar kita kerna Kata Dibata i bas Matius 5 ayat 1 seh 9. Bagenda nina Kata Dibata, jenari reh piga-piga kalak Parisi ras guru-guru agama Jahudi ndahi Jesus, nina man Jesus, "Engkai maka ajar-ajarNdu la ngikuti adat nini-nininta, ope man la iburihina tanna rikutken adat si ndekah?" Ngaloi Jesus, "Kam pe engkai maka ilanggarndu pedadi Dibata erkiteken atendu patuh man adat si ndekah saja? Sebab nina Dibata, 'Mehamatlah man bapandu ras nandendu.' Ise numpahi bapana ntah nandena la banci lang iukum mate kap ia. Tapi nindu ngajar, adi lit kalak ngataken man orang tuana, 'Kai si banci ialokenndu i bas aku nari enggo kupersembahken man Dibata,' e maka kalak si bage lanai iarusken ngehamati orang tuana e. Alu bage lanai meherga man bandu Kata Dibata erkiteken adat nini-ninindu. O kalak si pekula-kula, tuhu kal kai si ikataken Nabi Jesaya kerna kam. Nina Dibata, 'Bangsa enda ipujina Aku i bas biberna ngenca, tapi ukurna ndauh sirang i bas Aku nari. La lit ertina isembahndu Aku, sebab undang-undang agama si ajarkenna e, e me peraturen-peraturen manusia.'" Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-ta wari enda, babai kita ku bas konfesi GBKP kerna budaya, alu tema ngergaken Kata Dibata arah ndalanken adat. Kekelengen Tuhan, GBKP ngidah adat budaya sebagai hasil karya cipta manusia. Jadi, adat e muncul dari manusia si berpikir i bas kerina kejadian-kejadian si lit i bas dirina, lalu ngukurken kai si banci ilakoken secara manusia. E maka bas tingtang si ndai, GBKP sangat menghargai budaya. Gerejanta palasna budaya. E maka banyak hal nilai-nilai budaya si mehuli, si la bertentangan ras Kata Dibata, si adopsi, si baba masuk ku gerejanta. E maka kita ngataken sidang pe runggu, ngataken perdamen pe purpur sage. Ertina melala kal nilai-nilai budaya si akomodir erkiteken mehuli kin. Tapi tentu harus kang kita kritis terhadap budaya, sebab tentu arah pemeteh manusia si terbatas, banci saja nilai-nilai si bangun kita e lanai ka bo sendalanen ras Kata Dibata. Em si jadi kritik Jesus bas teks enda. Awalna guru-guru Parisi lebe mengkritik, sebab murid-murid lanai erburih bagi budaya si enggo iajarken nini-nini ndube. Sebab lit nge memang aturen, asum imam-imam mereken persembahen, ia harus mburihi tanna kerinana, gelah kerina barang persembahen si ijemahna la jadi najis, harus bersih. Tapi bas perdalanenna, Taurat ibaba ku adat, ras itambahi maka kerina enggo harus erburih. Ya, kerina harus erburih. Lanai terjeng guru-guru agama, lanai terjeng kalak Parisi, tapi harusna kerina kalak erburih. Kekelengen Tuhan, gati bas perdalanenna, e pe jadi bas kita i bas perjumpanta ras budaya, maka maun-maun hukum Taurat em kiniteken italuken, bagem kesanna, atau tempa-tempa ilayasi melalui budaya, seolah-olah dungna budaya e enggo lebih meherga daripada Taurat itu sendiri. Jadi, sida jenda kritik guru-guru enda bukan mengkritik Taurat, kiniteken, tapi cara erbudaya. Kekelengen Tuhan, harus ingat budaya muncul dari cara rukur manusia, maka dalam segala keterbatasanna, e labo banci naluken kiniteken. Labo banci naluken pandangen kiniteken. Maka bas situasi si ndai Yesus menjawab dengan kasus yang lain, di mana kalak Yahudi erkiteken budaya si berkembang, si lanai ka ia nggit nampati orang tua erkiteken kerina si lit i bas ia, seolah-olah enggo ipersembahkenna man Tuhan. Jadi, nina, "Ih, kai nari terbere aku bandu nandai bapa? Kerina kap si ginku enda enggo ipersembahken, sebab barang si enggo ipersembahken, lanai banci bereken man kalak." Kai ertina je? Menurut Yesus, budaya yang membuat nilai-nilai kiniteken e bene, kai je nilaina, wujudna, kekelengen, si tuhuna e lepak. Kuakap enda kari banci ka jadi dalan-dalan tarukur i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Sejauh apa budaya-budaya yang kita lakukan hari ini, palasna tetap kiniteken alu wujud kekelengen. Jadi tetap nge teridah kekelengen e sebagai kalak si erkiniteken. Maka temata pe ndai ngergaken kata Dibata arah ndalanken adat. Jadi ndalan ngergaken kata Dibata e, jem kiniteken, ras wujudna bas adat e, jem kekelengen. Megati adat si lakoken kita lanai ncidahken kekelengen. I bas piga-piga hal, megati budayanta justru lanai ncidahken kekelengen. Ya, lanai. Bas piga-piga hal umpamana siidah ndari bah belo selambar, enggo bali riahna bagi kerja-kerja, mata kerja. Salah nge, ya, adi ngasup lang. Tapi si tuhuna labo harus mbah belo selambar enda kerina tenahken bagi kerja-kerja. Tapi erkiteken enggo tempa salah adi la kerina tenahken, enggo kerina tenahken. Si la erteguna pe enggo itenahken seh maka mehangke kita adi ia la tenahken. Ih, kerja kel anakndu mbah belo selambar pe la kita tenahkenna. Lenga kin lit je tegun lang, adi bas kerja kari lit tegun. Teman meriah, tetangga, sada kesain, dan lain sebagainya. Ai kin tegun. Tapi adi mbah belo selambar, si lit kin kaitenna denga. Ai kin nge batangna. Jadi, uduka nge. Bas contoh-contoh si deban, banci kari kita rukur, nginget, berefleksi, tah lit denga ka nge kari wujud-wujud budaya-budaya Karo si wari enda tetap silakoken, tapi lanai lit je nilai kekelengen si tuhuna silakoken. E maka nina Yesus si peteluken, kalak Yahudi enggo jadi kalak si pekula-kula, sieteh kalak Yahudi erkiniteken sangat visual dalam pengertian dalam rutinitas ibadah budaya si lakokenna, tatapen kalak e menjadi sangat penting. Langa dilalah nen kalak, labo kal kari bage, tapi adi nen kalak, ai lo tanggung hamatna. Dekam mirip-mirip ka nge bagi kita kalak Karo di inen kalak bas si nterem, ai lo tanggung hamatna lang bas pendalankenna, ya, banci saja labo bage kal. E maka nina, bas biber ngenca, bas biber ngenca. Kiniteken si tuhu-tuhu, teridah arah kegeluhen adat si ncidahken kekelengen si tuhu-tuhu, tergejap, ternanam i bas perdalanen kegeluhen. Jadi, nina ndai jenda, undang-undang agama siajarken e, e me peraturan-peraturan manusia. Jadi, adat itu adalah peraturan manusia. Tentu i jenda lit keterbatasenna. Bali bagi kita budaya Karo, melala hal positif si lit i tengah-tengah budayanta, kita kalak Karo melala kebayaken. Lit rakut si telu, tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Si ngiket kita kerinana. Si erbanca maka kerina kalak Karo terhubung. Janari pe kita arah ertutur. Tentu e nilai kebaikan si lit. Tapi tentu lit ka nge nilai-nilai si terus harus kita megermet. Sebab adi la ka kita kari megermet, banci jadi erbanca kita lanai sendalanen ras kata Dibata. Selamat PJJ man banta kerina, Tuhan masu-masu.